Аԥсуа фольклорҭҵаараҿы дыҟаӡам даҽа ҵарауаҩык Сергеи Лад-иԥа Зыхәба иаҟара амилаҭтә мифологиа ажанрқәа зегьы хкы-хкыла иҭызҵаахьоу. Аԥсуааи адыга жәларқәеи рфольклор еизааигәоуп ҳәа аҵарауаҩ ииҳәоз ақырҭқәа мап ацәыркуан, иаҿагылон. Избан акәзар, аԥсуаа рҿы аԥыцтә ҳәамҭақәа хыҵхырҭас ақырҭцәа рфольклор ауп иамоу ҳәа дара ишьақәдырӷәӷәоз, иара иҭҵаарақәа ихдырбгалон. Аԥсуа фольклорҭҵаараҿы сара даҽа фольклористк иӡбахә аҳәара сҽуадаҩуп, Сергеи Лад-иԥа иаҟара афольклортә нҵамҭақәа ҟазҵаз. Насгьы уигьы азгәаҭатәуп, уи еиҳараӡак ишаниҵоз напыла акәын, ҩрала акәын ишаниҵоз, избан акәзар, усҟантәи аамҭазы иҟамызт атехникатә лшарақәа, амагнитофон цәырымҵыцызт. Иара амагнитофон анцәырҵ ашьҭахьгьы, напыла анҵара нымҵәаӡеит, хымԥада. Иаҳҳәап, абри 70-тәи ашықәсқәа инадыркны, усҟан иаҳа амагнитофонла анҵарахьы егьырҭ реиԥш иаргьы диасит. Насгьы даҽа ҷыдаракгьы уаҩы иазгәеиҭоит, афольклорҭҵааратәы ҳҳәозар, Сергеи Лад-иԥа еиҳараӡак ари идиссертациатә усумҭа алакәқәа изларызкыз ала, уи ианиҵон зегьы, арҿиамҭақәа зегьы, аха еиҳараӡак хшыҩзышьҭра риҭон алакәқәа. Алакәқәа, сара специалистк иаҳасабала ишәасҳәоит, алакәқәа ранҵара даара ихьанҭоуп напыла. Избан акәзар, дара иауқәоуп, еиҵыхқәоуп акыр. Аҟынтәи уи уахьӡаны иануҵароуп, уи иаҭаху рацәоуп, даара иџьабаауп, хымԥада. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа, Сергеи Лад-иԥа Зыхәба, Артур Аншба, абарҭ рыхҩык убысҟан анцәа ибзоурала даргьы раԥхьаӡа аԥсуа фольклор наукак аҳасабала ишьақәзыргылаз дара роуп, жәаҳәарада. Ашьақәыргылара, ашьаҭакрагьы уадаҩми, дара ашьаҭагь дара иркыр акәхеит. Насгьы ҵарадыррак аҳасабала иҭышәынтәалангьы ирылшеит. Уи даара иуадаҩу проблемоуп, избанзар ашьаҭа укуеит, аха иара наукак аҳасабала ашьақәырӷәӷәара, уи даара иуадаҩуми, абри иҟоу азҵаара дуқәа, хымԥада, дара ахьанҭыра рҟәаҟә иқәын. Аԥсуа фольклорист, алитератураҭҵааҩы, акритик, апублицист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик, Гәлиеи Ӡиӡариеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рхеидкылеи Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи рлахәыла Сергеи Лад-иԥа Зыхәба иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, ииуль 10 рзы ихыҵуан 85 шықәса. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы дыхҭазкыз агәамбзиара бааԥс иахҟьаны, иара акыр шықәса инеиԥынкыланы дынхон Маиҟәаԥ ақалақь аҟны. Аха иара уаҟагьы сычмазаҩуп ҳәа инапқәа еиқәҵаны дымтәаӡеит. Иусумҭақәа раӷьырак уаҟа ауп иахьиҩыз. Ҳаамҭазы Сергеи Лад-иԥа ишәҟәқәа арҵагақәоуп, дара рыла астудентцәа рҽазыҟарҵоит. Сергеи Лад-иԥа Зыхәба ари адунеи аҿы хықәкы змаз, зхықәкгьы намыгӡакәа зхы дтәахазымҭоз ҵарауаҩ наган. Зегь раԥхьа иргылан иара раԥхьаӡатәи аԥсуа профессионалтә филологцәа дреиуан, занааҭла дфольклорҭҵааҩын. Афольклорҭҵааҩ дызҵарауаҩхаӡом адәны иқәимгар аматериал, абыргцәа рҟынтәи еизимгар, уашьҭан иусумҭақәа уасхырра азларуша афольклортә ҿаԥыцтә рҿиамҭа. Убри аганахьала Сергеи Лад-иԥа фольклор еизгаҩ дуун. Аԥсны зыци зышәи еибагоу, ахацлымҳәа зырҵысуа, бырг иӡбахә иаҳаны, ҽышьаԥхыц ахьакуа, кҿаҩа қыҭак акәзаргьы, дцаны димыҿцәажәакәа ҟалашьа амаӡамызт Баграт Шьынқәба иеиԥшҵәҟьа. Убыс ихы џьабаа ирбон афольклортә материалқәа реизгара аганахьала. Даараӡа акрызҵазкуа ашәҟәы ҭижьит аԥсуа мифологиа ҳәа хазы аԥсышәала. Уи азыҳәа иара ианашьан Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Убри иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рзоуп ианыҟалаз. Уи аԥхьа Сергеи Лад-иԥа иара ирҵага шәҟәала ауп иахьагьы ауниверситет аҿы афольклор ҳшахысуа, ишырҵо астудентцәа. Ҳара ҳанҭаз ашықәсқәа имыҩӡацызт уи, даҿын. Ҳара ҳастудентра ашықәсқәа рхыркәшамҭаз уи арҵага шәҟәы ҭыҵит, аԥсуаа рфольклор иазку арҵага шәҟәы. Убри ала ианашьахеит, убри азы ианашьахеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа уи аамҭазы ҳәа. Хазы изааҭгылатәу темоуп Сергеи Лад-иԥеи аԥсуа школи аԥсуа университети ирыдибалаз аџьабаа. Сынтәа 40 шықәса ахыҵуеит иара ииҩыз арҵага шәҟәы, аԥсуа жәлар рҿаԥыц рҿиамҭа, ҩынтәны иҭыҵит иара. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиагьы убри ашәҟәы азыҳәан ианашьан. Аиаша уасҳәап, ари баҟаны иҟоуп иахьазыҳәаны, аԥсуа университет аҿы афилологиатә факультет астудентцәа аҵара зларҵо рыстол уахи-ҽни иқәу ашәҟәқәа иреиуоуп иара. Сергеи Зыхәба диит Гәыԥ ақыҭан 1936 шықәса рзы. Ашкол ашьҭахь иҵара иациҵоит Аҟәатәи апедагогикатә институт аҟны, занааҭсгьы иалихуеит афилологиа. 1964 шықәса рзы Қырҭтәыла Руставели ихьӡ зху алитература аинститут аҿы аспирантура далгоит. Уаа бзиақәак, Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәбеи Гьаргь Алықьс-иԥа Ӡиӡариеи, сара исыздырӡомызт, дара рхала исгәарҭан, абрахь аусура ҳәа сарҳәеит. Усҟан аштатқәа реиуара цәгьан, егьын штатыбжак ыҟан. Амни сырҭеит. Снеин, мчыбжьык ахь хымш уааир ҟалоит, умааиргьы, хымш ҟалоит, умааиргьы ҟалоит ҳәа. Сара уаҩ сызлазхәыцуа ала, аӡәгьы исеимҳәаӡеит, аха абри еиӷьу сара ари аԥсҭазаара аҟны избо акгьы ыҟам ҳәа ус сгәы иаанагеит. Акабинетқәа маҷын, акабинет ыҟаӡамызт, акоридор аҟны снаганы сдыртәеит, аҟәардә столы исыҭаны. Убри акоридор аҿы диасны дмиасыкәан, Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа икабинет ахь дызнеиӡомызт. Есышьыжьымҭан, Сериожа, шьыжь бзиа, бзиа жәбааит, Шалуа Денис, сҩагылоит. Иҟоузеи, ана, аҵарадырра ҳҵома, егьоума, егьи, иҟоу уасҳәап, иҳәан, аа. Даара бзиа умбозар, абри уаҟәыҵ, иҳәеит. Абри, иҳәеит, мал дугьы узырҳауам, иҳәеит, хьыӡ дугьы узырҳауам, иҳәеит, ибзиа умбозар, иҳәеит. Аиеи, Шалуа Денис, саргьы, Шалуа Денис-иԥагьы исҳәеит. Аҩныҵҟа убыс сгәы иаанагеит сара, ара сдәылырымҵакәа џьаргьы сцаӡом ҳәа. Убыржәы аԥсҭазаара ҿыцны, џьашьахәатәык ҟалан ҿыцны салагозҭгьы, сара ара аус зуеижьҭеи заҟаҩы ауаҩ дурақәа ҟаргахьоузеи, амал ргахьоузеи, ахьыӡқәа ргахьоузеи, акырӡа иҳақәоугьы. Саргьы ҩбаҟа маҵура хәыҷқәак сырҭон, амашьына ахьамаз, ауадақәа ахьамаз, аҟәардәгьы иҵегь иахьԥхаз егьиз, аха сара уи ара стәазаап. Ус сгәы иаанагон сара статиа хәыҷык зҩыр, Аԥсны азыҳәан аус дуқәа ҟасҵеит ҳәа. Убыржәгьы сахьхәӡам. Абри ҿыцны аԥсҭазаара салагозаргьы, абра аусура салагон. Сергеи Лад-иԥа Зыхәба дравторуп хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәеи, шәкыла астатиақәеи, амонографиақәеи. Дара реиҳарак зызку ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи амифологиеи амилаҭтә ҟазареи роуп. Иҳәатәуп Сергеи Зыхәба еиқәыршәаны иҭижьхьаз аԥсуаа рлакәқәа аҭырқәшәахь ишиалгахьоу ҳџьынџьуаҩ Маҳинур Папԥҳа. Зегь раԥхьаӡа акандидаттә ҭҵаарадырратә усумҭа аԥсуа лакә иазкны знапы иҵаз Сергеи Лад-иԥа иоуп. Шәара шәазхәыц, ақыҭа иааӡаз аҷкәын хәыҷы, иаҳҳәап, усҟан раԥхьаӡа акәны далганы Аҟәа иааины аҵара зҵаз, урыс бызшәала ихьчеит убри аусумҭагьы, уигьы, хымԥада, иахьа уамашәа иубо иҟаӡам, аха усҟантәи аамҭа азыҳәан уигьы даара илагала дуӡӡан. Аԥсуа лакә, иаҳҳәап, аригьы раԥхьаӡатәи аусумҭоуп. Раԥхьаӡатәи зегьы, Сергеи Лад-иԥа иусумҭақәа рызегь ухрахцәажәо, раԥхьаӡатәи, раԥхьаӡатәи ҳәа абас иуҳәон. Иаҳҳәап, аҭоурыхтә фырхаҵаратә ҳәамҭақәа. Ижәдыруеит, ҳаԥсуа жәлар рҭоурых фырхаҵара епосуп зыԥсҭазаара зегьы. Убригьы иара иоуп раԥхьаӡа аизга ҭзыжьыз аԥсуа ҭоурыхтә фырхаҵаратә ҳәамҭақәа. Аригьы раԥхьатәи аусумҭақәа реиуоуп. Сергеи Лад-иԥа аспирантура дахьалгаз Қарҭ ауп, абри Шоҭа Хьыча-иԥеи иареи напхгаҩык дрыман, Елена Вирсалаӡе ҳәа. Кыр еицырдыруаз ҵарауаҩын. Сергеи Лад-иԥа абри аамҭаз, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан игылаз ҵарауаҩуп. Насгьы абри ус уҳәар ҟалозар, убри аамҭазы ҳәа, иара афольклорҭҵаара ахаҭагьы анцәырҵыз ашықәсоуп иара уи аамҭа, афольклорҭҵаара ахаҭа, абри ашьақәгылара, аинылара ианалагоз ауп. Убри аҟынтәи иҟаҵаз, иҟаҵатәыз даараӡа ирацәан. Иаҳҳәап, еицырдыруа афольклорҭҵааҩцәа Шоҭа Салаҟаиеи Артур Аншбеи, Сергеи Зыхәбеи угозар, Шоҭа Салаҟаиеи Артур Аншбеи аепикатә традициақәа ирзыркит рквалификациатә усумҭақәа, рдиссертациатә усумҭақәа, ркандидаттә. Сергеи Лад-иԥа алакәқәа ирзикит, алакәқәа. Иара иоуп аԥсуа лакәқәа аԥхьаӡа акәны инарҭбаан, инарҵауланы изҵаз. Иазгәаҭатәуп Сергеи Зыхәба илагала даараӡа ишдуу адыгаа рфольклор аҭҵаараҿгьы. Анцәа игәаԥханы иишаз дреиуан, иҭеиҭыԥш аума, иҵарадырра аума, иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара уҳәарыма, зегь рыла деинаалан, лҳәоит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аиҳабы Цира Габниаԥҳа. Сара, иҳәеит, аӡәы даасыдгыланы исеиҳәар, уара иҟауҵаз маҷуп, удырра маҷуп, ари угуп, даҽакы угуп ҳәа, са исылаӡоит, сцәа иҭазыгӡоит, иҳәеит. Уи акәым, уи иашоуп ҳәагьы иасҳәоит, иҳәеит. Аха ус акәымкәаны, аԥсадгьыл абзиабараҿы ҳәа, уаҵкьыс сара сыԥсадгьыл бзиа избоит ҳәа аӡәы исеиҳәар, схы идысшьалоит ҳәа. Сгәы иаанагоит, убри иара аҭҵаарадырразгьы зегь рыла ихадароу позициоуп, хымԥада. Абас дыҟамызҭгьы, абри иаԥхьа имыргылозҭгьы, хымԥада, Сергеи Лад-иԥа абри абрысҟак иҵаԥҽуа аԥсҭазаараҿы изыҟалаӡомызт. Афольклористика инаҷыданы Сергеи Зыхәба инапы алакын алитератураҭҵаара. Иара зажәа џьбараз акритик иаҳасабала дықәгылон, акьыԥхь рбахьан 10-ла икритикатә статиақәа, иара убасгьы иҭыҵхьан амилаҭ литература иамоу ауадаҩрақәа ирызку, инарҭбаау аматериалқәа. Иҭиҵаауан аԥсуааи ариашьаратә жәларқәеи рлитературатә еимадарақәа, уи хыхь-хыхьла акәымкәа, инҭырҳәцааны дазааҭгылон, еилиргон, ахҳәаагьы аиҭон. Иара дфольклорҭҵааҩын, аха убри инаваҟәыло иара алитератураҭҵаарагьы, алитературатә критикагьы инапы рылакын. Иара дрылахәын ахыркәшаратә ҟазшьа змоу аусумҭақәа дуқәа, иаҳҳәап, аԥсуа литература аҭоурых зҩыз ҵарауаа дыруаӡәкын, 1986 шықәса рзыҳәан иҭыҵыз, урысшәала иҭыҵыз аԥсуа литература аҭоурых аочеркқәа далахәын аҩра. Иаҳхысыз ашәышықәса, 60-тәи, 60-тәи ашықәсқәа раан иҭыҵит асовет милаҭқәа рлитературақәа рҭоурых захьӡу урысшәала иаԥҵоу аусумҭа. Абри аусумҭагьы авторцәа дреиуан Сергеи Лад-иԥа. Дырмит Гәлиеи Баграт Шьынқәбеи рырҿиара иазкны иаԥиҵеит амонографиақәа ҩба. Уи инаҷыданы, шамахамзар, ԥсыуа шәҟәыҩҩык изкны статиоума, очерк ума зхимҳәааз аӡәгьы дыҟаӡам. Уи ашәҟәыҩҩцәа Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иван Ҭарба, Шоҭа Џькадуа, Алықьса Гогәуа, Нели Ҭарԥҳа, Платон Бебиа, Витали Амаршьба уҳәа убас жәпаҩык ирызкны алитератураҭҵааратә усумҭақәа хаз ҷыдала рырҿиамҭақәа ирызкны аниоума ариоума иаԥиҵахьан астатиақәа, аочеркқәа. Иара даҽа фольклористк диеиԥшымкәан иҭижьыз рацәоуп анҵамҭақәа. алакәқәа роума, егьырҭ амифологиатә ҳәамҭақәа роума, афырхаҵаратә ҭоурыхтә ҳәамҭақәа роума, иҭижьыз маҷымкәа иҟоуп. Уи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәа, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәа, иаҳараӡак абри аԥсуа фольклор 12 томкны иҟало аԥсуа ҭҵааратә институт проект ала ҳазҿу, ҳазҿыз, ҳазҿу иахьагьы, убри иара иҭижьит, дахьӡеит, анцәа иџьшьаны. Мап, 12 томк уи афольклорҭҵааҩцәа зегьы иҭрыжьран иҟоу ҳәа. Иара иҭижьит алакәқәа ртомқәа зегьы, уи фба рҟынӡа инаӡоит. Уи убасҟаара илиршеит. Раԥхьаӡа акәны, иаҳҳәап, аԥсуа адыга жәларқәа арҭ хылҵшьҭрала жәларкны иҟаз, нас аԥсҭазаара еиҟәнашаны хаз-хазы жәларны ишьақәгылан иҟоуп иахьа, аха ус егьа иҟазаргьы ҳҭоурых аума, ҳабзазароума, ҳкультуроума, ахыҵхырҭақәа акоуп ирымоу, жәаҳәарада, ус ами? Аха ани аамҭа цацыԥхьаӡа убырҭқәа рызегьы ҿыц ишьақәумыргыло уаналагалакгьы, нас акала уеицәыхьшәашәаргьы ҟалоит. Ҳара иаадыруеит, ҳџьынџьтәылатә еибашьраан аума, аиашьа еснагь аԥсуаагьы ирҳәоит, Сергеи Лада-иԥа ишәҟәқәа рҿгьы, иажәаԥҟақәа рҿгьы иануп, аиашьа аҵла ԥашәла иӷәӷәоуп, аха ауаҩы аиашьа иашьцәа рылоуп дшыӷәӷәоу, да, иуа иҭынха. Убригьы хымԥада еснагь иҟоуп, иара ҳара ҳхаҭа ҳзусҭоу аилкааразгьы. Дара рҭҵаарадырра абанӡаҳахәо? Изхысҳәаауа, убри азҵаарагьы иара акырӡа, уи азҵаара иахьагьы иқәгылоуп, еснагь иқәгылан. Аха макьана инагӡаӡамкәан аӡәгьы неиҵыху усумҭагьы ҳамаӡам, аҭоурыхҭҵаараҿ иаҳа иҟоуп. Вот Сергеи Лада-иԥа ибзоураны аԥсуа-адыга мифологиа ҳәа урыс бызшәала ашәҟәы ҭыҵит. Уигьы даараӡа еилагала дуӡӡоуп, аригьы раԥхьаӡатәи шьаҿоуп, аха раԥхьаӡатәи ашьаҿа агхақәа рацәаны инаиуа ҟалоит, уи улахуҩароуп, да? Аха араҟа алахәҩарагьы аҭахӡам, дара адыга афольклорҭҵааҩцәа изларҳәо, уигьы акраҵанакуеит изларҳәо ала, даараӡа илшаз рацәоуп убри аганахьала. Сергеи Лада-иԥа ирҿиаратә ҭынхаҿы аҭыԥ ду ааныркылоит апублицистикатә усумҭақәа. Урҭ рыбжьара ирацәоуп аочеркқәеи аиҿцәажәарақәеи. Иара иҩуан аетнографиеи амилаҭтә хақәиҭратә қәԥареи ҳаамҭазтәи аҭоурыхтә-политикатә процессқәеи рызҵаарақәа ирызкны инеиҵыху аматериалқәа. Изныкымкәа иаартны иҳәахьан усҟантәи аамҭазы заарԥшра гәаӷьуацәаз агәаанагарақәа, дара зызкыз аԥсуа-қырҭуатәи аизыҟазаашьақәа ракәын. Аҭҵаарадырреи аԥсуареи амилаҭтә хақәиҭратә қәԥареи рызҵаарақәа рҿы лак-ҩакра ззымдыруаз патриот џьбаран рҳәоит иааигәаны дыздыруаз. Даараӡа иџьбараз, аанкылашьа змамыз публицистын. Иара Қырҭтәыла аспирантура дҭан, уи ақырҭцәа рыԥсихологиа бзианы идыруан. Абри амилаҭтә, ауаажәларратә қәԥарақәа ианрылага, иаҳа ианыџьбараха инаркны, иара урҭ азҵаарақәа дшырҿыз дырҿын. Иара акы статиақәа, публицистикатә, уимоу аҭҵаарадырратә, абри аполемикатә ҟазшьа змаз, ақырҭуа ҵарауаа ииашамкәан ирыҩуаз Аԥсны азы, аԥсуа культуразы, Аԥсны аҭоурых азы акыр даҿагыланы, дырҿагыланы астатиақәа иҩит, икьыԥхьит. Са исгәалашәоит ибзианы, убри заҟа убарҭ азҵаарақәа данылацәажәоз заҟа игәы ԥжәаны, ихы ԥжәаны, заҟа абри емоциала идикылоз абри ииашамкәан Аԥсны азы, аԥсуаа рҭоурых азыҳәан қырҭцәа ирҳәоз иазкны. Инга Рыҟәва ҳәа еицырдыруа, нас, абзиа аганахьала даадыруазар иаҳа еиӷьын, аха ижәдыруеит, нас, убри убас аидеологиа, ақырҭцәа ридеологиа ахәаҿы игылаз иакәын, аԥсуаа ыҟаӡам, урҭ қырҭуа хылҵшьҭроуп ҳәа, да? Абри аҩыза амца ықәҵан ишәҟәы анҭыҵ, убысҟан Мықә еизара ду ыҟан. Убри мҳәакәа иахьа ҳаиҳәажьыргьы иашам, убри аизараҿы Сергеи Лада-иԥа, уигьы мариаӡам, ани, ганла унахәаԥшуа, ишԥасҳәои, имариоушәа угәы иабоит, аха уи аамҭа аилыхара ахырзаман иҟаз шәара шәазхәыц, убри аҩыза аусумҭа ҭыҵӡомызт, Қырҭтәылагьы аамҭа Ингарыҟә ишианажьуаз идыруан азыҳәан иҭижьит, усоуми? Адҵа аман ақырҭқәа рганахьала. Аԥсуаа рганахьала Сергеи Лада-иԥа убри аизараҿы дықәгыланы ажәахә иҳәеит. Уигьы аума аҵанакуеит. Абри шаҟа ииашам, абри иаҵанакуа ҳәа абас аҵарауаҩ дықәгыланы иҳәеит. Уигьы граждантә позициа, иара иус абасҟак аџьа ихы иарбаны, хымԥада дызусҭазаалак аԥсуак дахьыҟазаалакгьы, иара иусураҿы ибзиан дазнеиуа, убри ауми апатриотизм, иарбан усзаалакгьы. Сергеи Лада-иԥа абри аҭҵаарадырраҿы абас ихы деигӡаӡомызт, жәаҳәарада. Сергеи Лада-иԥа деиҭагаҩ бзиаӡан, 1961 шықәса рзы иҭыҵит Андерсен илакәқәа реизга аԥсшәахь еиҭаганы. 60-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы иара деиҭагьежьуеит Аҟәатәи апедагогикатә институт ахь, аха уажәшьҭа рҵаҩык иаҳасаб ала. Усҟантәи иусуреи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иусуреи еилаигӡон, азҿлымҳара ду аиҭон аҭҵаарадырратә ус знапы алазкыша аҿар рааӡара, урҭ аџьабаа ду рыдибалон. Иахьа афольклори алитературеи знапы алаку ҳҵарауаа аӡәырҩы рус ахь агәыбылра рызцәырызгаз Сергеи Лада-иԥа иоуп. Сергеи Лада-иԥа ауниверситет, аԥсуа университет сҭан 5 шықәса, ус уҳәар ауазар, 5 шықәса рҵаҩыс дсыман. 5 шықәса рнаҩсгьы, аспирантура саналга ашьҭахь, аԥсуа ҭҵааратә институт аҿын, афольклор аҟәша иара напхгара иҭон, уаҟа инапхгаҩыс дсыман. Иуҳәар ҟалозар, Сергеи Лада-иԥа, ну, сара исынасыԥхеит уи иҵаҩны аҟалара, насгьы уи инаԥынҵаны иара абри сара санстудентыз, актәи акурс, аҩбатәи акурс инаркны, еиуеиԥшым аҽԥышәарақәа, алитературатә критика иазкыз астатиақәа роума, афольклорҭҵаара иазкыз астатиақәа роума, убарҭ раԥхьа иргылан иара исырбон. Аханатә абас даара зыгәра згоз сырҵаҩы иакәын. Лекциаҿы итәаз астудент акы даԥсаны, деилыҷҷаны данибалак, иара илшон дызҿыз аус ахь, анаукахь ихьарԥшра. Хаҭала уажәы сара сыжәгозаргьы, иахьа абри сызнылаз амҩа санызҵаз, хәыҷ-мыҷқәак ҟасҵазар, избзоуроу, изџьысшьо аҵарауаа, сырҵаҩцәа дреиуоуп иара. Иара иакәмызҭгьы иҟаларын ҽаџьара схы сырхар, аха уигь баҩхатәран, ауаҩы дыҟаӡам аҵарауаҩ ду, аҵаҩы дызмам. Сергеи Лада-иԥа иҵабыргыҵәҟьаны сара сахыҽхәоит, гәадурасгьы сыԥхьаӡоит, иара дахьсымаз, аԥсҭазаара амҩа ахьысзылихыз, сшьамхы иахысаанӡа иаҳауеит, адунеи азна сизыразуп. Сергеи Лада-иԥа лассы-лассы иҽрылаирхәуан жәларбжьаратәи анаукаҭҵааратә конференциақәа, урҭ рҟны иҟаиҵоз ажәахәқәа еснагь иактуалтәу, аҵарауаа ргәы иҵхо атемақәа ирызкын. Данқәыԥшӡаз инаркны, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара агәҭаны дгылан. 1998 шықәса рзы еиқәыршәаз аԥсуа шәҟәы знапы аҵазҩыз 130-ҩык рыбжьара иаргьы дыҟан. Иԥсҭазаара зегьы зызкыз ижәлари иԥсадгьыли рымаҵ аура акәын. Ҳәарада, ԥсабарала ҟыбаҩ илан, аха акырӡа ихгьы аус адиулон. Сергеи Лада-иԥа ԥсабарала ҟыбаҩ злаз иакәын, аха анаукаҿ ус иԥхьаӡоуп, ақәҿиара уоурц азыҳәан иазхоит 10 процентк абаҩхатәра, ианыҟала 90 процент ахаџьабаа арбара. Убри аганахьала Сергеи Лада-иԥа иара хымԥада аҟыбаҩгьы иман, нас атеориатә зыҟаҵара бзиа иоуит аинститут ибзиаӡаны далгеит. Анаҩсан аспирантура аҟны иоуит инарҵауло атеориатә зыҟаҵара бзиа. Хымԥада, зегь раԥхьа исыргылоит ахаџьабаа арбара. Убырҭ зегь анеицыла, хымԥада, алҵшәагьы ҟалеит, ҟамлашьагь амаӡамызт. Аӡәы уиқәгәыӷны акәымкәаны ухы аус адулароуп. Ухы аус адумларкәаны, Ҷыдалагьы ари аҵарадырраҿы акы иҟоуп. Абаҩхатәра ыҟоуп, хымԥада, аԥсабара иунамҭаз уара ухы уахыԥаны иузыҟаҵом, абаҩхатәра ыҟоуп, аха аусурала иааугароуп. Сергеи Лад-иԥа иҭҵаамҭақәа џьара-џьара лагамҭақәан. Уаанӡа зынӡа иҟаҵамыз ҟаиҵеит. Хыхь исҳәон, иаҳҳәап, алакәҭҵаароума, аԥсуа мифологиатә проза аҭҵаараҿоума уҳәаз еиԥш, акыр аҿыцрақәа алигалеит. Урҭ уи иусумҭақәа шьаҭақәоуп, шьаҭақәоуп, хымԥада. Даарыда иахьатәи фольклорҭҵаара аҿиара ухаҿы узаагом. Сергеи Зыхәба еиԥҟьарада аҭҵаара знапы алакыз ҵарауаҩын. Акыр шықәса иара ашкол аҟны ахәыҷқәа аҵара дирҵон, анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны алекциақәа дрыԥхьон, игәамбзиаразы Маиҟәаԥҟа анхара ҳәа даниасгьы, уаатәи иреиҳау аҵараиурҭаҿы аус иуан. 12 шәҟәы рҟынӡа абри Сергеи Лад-иԥа агәамбзиара данхҭанакы, нас Маиҟәаԥ акәын усҟан иахьыҟаз иара, убри игәабзиара хәыҷык еиӷьызтәуаз, убра дынхар акәхеит, да, 12 шәҟәы рҟынӡа убри ирмазеин. Аӷьырак Аԥсны иҭрыжьит, жәаҳәарада, Аԥсныгьы аԥсуа ҭҵааратә институт, хымԥада, еснагь Уасил Аҩӡба директорс дҳаман усҟан, хшыҩзышьҭра аиҭон цәгьала иахьрылшоз, иара Аԥсны аҳәынҭқарра аума, аиаша ҳҳәап, зегь академиа аума, зегьы ивагыланы иахьрылшоз зегь рыла аҭыжьра усгьы ацхраауан. Аха иара мариоума, 12 шәҟәы, игәабзиара, уи даара игәабзиара уашәшәыран даараӡа. Аха абри зегьы изырҟаҵаз, жәаҳәарада, акы, иара ԥсабарала икультура бзиаӡаны идыруан. Акы, ицәа ианыруан, далааӡан, ҩбагьы, еиҭа исҳәоит, играждантә позициа даныхәыҷыз нахысгьы ицны иаауан, ицааӡаны. Сергеи Зыхәба еснагь дырӷьажәҩаны дивагылан иԥшәмаԥҳәыс, аҵарауаҩ, аԥсуа милаҭ шәҵатәы аҭоурых аҭҵааҩы Елена Малиаԥҳа. Дара жәҩани дгьыли реиԥш ихеибарҭәаауан, иҳәоит аҵарауаҩ Валентин Коӷониа. Иара иазгәеиҭоит, Сергеи Зыхәбеи Елена Малиеи иҿырԥшыгоу аҭаацәара раԥҵареи ахь иаҩызоу ахшара рааӡареи шрылшаз. Сергеи Лад-иԥа алитератураҭҵаараҿы, иара анаукаҿы дзыхьӡаз, абри зегьы илымшар ҟаларын, дырӷьажәҩаны дивамгылазҭгьы иара иԥшәмаԥҳәыс, ари аԥсҭазаараҿы иразҟы зцеиҩишаз Елена Михаил-иԥҳа Малиаԥҳа лакәымзар, еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, етнолог, иҵабыргыҵәҟьаны дара дгьыли жәҩани реиԥш ихеибарҭәаауан. Уамак ала аԥсҭазаараҿы ашьаҿеихгаша еицақәшәон, џьарак аусгьы еицыруан. Аиашазы аныҳәаҩ ихы здинылаҳәаша ахшара ҭаацәара ԥырҵеит, ражәеи рыхшыҩи еибарганы икарԥсаз аԥсҭазаара ажәла марымажахеит, ҩыџьа аҷкәынцәа ахьы иаҩызоу рааӡеит, аҷкәынцәа руаӡәк аиҳабы Урыстәыла дынхоит, дынҵуеит, дҭаацәароуп, аҵара, анаука инапы алакуп, дэкономиступ, анцәа ишиҳәара дыҟоуп. Аҷкәын аиҵбы Зураб иакәзар, ара Аԥсны дынхоит, иаб ихәышҭаара ихәлазҵо иара иоуп, Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, даветерануп, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо аветеранцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп. Иԥсҭазаара ашықәсқәа раӷьырак ахь ихигаз, Сергеи Лад-иԥа аус ахьиуаз Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәшаҿы еизганы ирымоуп иара иусумҭақәа. Сергеи Зыхәба 85 шықәса ихыҵра иазку жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи иаладырхәраны иҟоуп аҳәаанырцәтәи аҵарауаагьы. Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аиҳабы Цира Габниаԥҳа лажәақәа рыла, акоронавирус чымазара иамоу аларҵәара иахҟьаны аусмҩаԥгатә аиҿкаара инахазарц ӡбан. 75 шықәса анихыҵуаз абра аконференциа еиҿаҳкааит, иара дзымааӡеит, аха иахәҭангьы, ихәҭан жәаҳәарада, ҳагьацәыԥхашьон, ихәҭаҵәҟьоу, ишихәҭоу еиԥш иаҳзеиҿымкаар ҳәагьы ҳшәон, аха имҩаԥаҳгеит, убысҟан ааԥхьара ҳәа иаҳзааишьҭит. Убраҟа иҳәоит иара, убри зегьы иҳәоит. Иара убыс иԥхьаӡон, вот убри акырӡа аҵанакуеит. Иҳәеит, аӡә шәҟәык иҩыр аума илшеит ҳәа игәы иаанагоит ҳәа. Сара макьана акгьы сылымшаӡацт ҳәа. Уи ҽхырцәажәараӡам. Вот аӡәы дыҽхырцәажәар ҟалоит, ус ами? Абри Сергеи Лада-иԥа ииашаҵәҟьаны убыс дхәыцуан иара. Иҵегь исылшоит, исылшо ҟасҵароуп, изыҟасымҵари, сеиҟасымҵар иҟазҵода? Абас дхәыцуан, убри аума аҵанакуа. Дасу дахьыҟоу абас данхәыцуа, сара абри ҟасымҵар иҟазҵарыда аниҳәо, хымԥада аума аҵанакуа, да? Нас убыс абри ааԥхьараҿы, убыс аҿар еиҵагыла, абра ишәҟәы аҿгьы иануп, убысҟан иҭҳажьраҿ убыс иҳәоит. Ари Ҷыҷыкәа Џьон иажәеинраалакгьы ааигоит, убраҟагьы убарҭ ажәақәа рҵакала ишәасҳәоит. Иааганы убри ианиҵоит. Ҽнак аамҭа сара сыгәы иалоу, иҳәеит, абыржәы избоит шаҟа аамҭа ҭацәны инсыжьыз. Схы ус адсымулоз, аус сымуаз ҳәа. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿ ихианы игылоуп Сергеи Зыхәба ибиуст. Иара аџьаз ахьыршароуп иаҭаху, аха уи иақәныхтәу ахарџь макьана ирзымԥшаац. Сергеи Зыхәба иԥсҭазаара далҵит 2014 шықәса рзы. Иара усҟан ихыҵуаз 79 шықәса ракәын. Макьана дзыхьӡашаз рацәаӡан, иман агәҭакқәа, аха урҭ зегьы ичымазара иҿахнаҵәеит. Сергеи Лада-иԥа иеиԥш арҿиаратә, ҭҵаарадырратә ҭынха ду змоу ауаҩы изы ирҳәоит ԥсра иқәым ҳәа. Ииашаны, иара еснагь иԥсы ҭазаауеит иахьеи уахеи ахархәара змоу ирҵага шәҟәқәа, аԥсуа фольклористика шьагәыҭс иамоу, зымҽхак ҭбаау, иҵаулоу иҭҵаарақәеи иԥсадгьыл аҿаԥхьа имаз ааԥсарақәеи рыла. Аҿарацәа бзиақәоу ыҟоуп. Иҵегь рхы аус адырулар сҭахуп. Ашәҟәқәа иҵегь ҭрыжьыртә еиԥш иҟалар сҭахуп. Убри аҭагылазаашьа роур сҭахуп. Зегьы ишәҭахуп, ишәҭаху. Акызаҵәык, аҭынчра ҟалашьа аиур, ҳажәлар иагьҿиоит, иагьӷьацоит, аԥсҭазаара бзиагьы роуеит, аҵашьагьы иақәшәоит, амаашьарагьы рҵоит. Адунеитә цивилизациагьы иалахәны иҟалоит, рмилаҭгьы мырӡкәаны, рхаҿгьы мырӡкәаны иҟалоит, рбызшәагьы идырӡуа.